Ütüyük ününün bihige bu tetim şahaga kelen robot bugün he bare seriyel orugu kodduk yerin turnirin tulah kapşet yakpet manna gölcü tadakpet hurnalıs Jolurkan kahvet redaktora Pavla Bütür hemen evis vanna trener Егор Пономарёв вонна же ярыңга тустывот беге бәккемилер бөгөспөт Владимир Филигонтап. Яна төдүбит вонна хеге көмөгөтүнөн бу тустууну тапташылар, тустуу жашылар көмөгөтүнөн беге бу ярыгын турнирин бир час устата илжери тектапбит. Бир часка күнүз бир часка турнир агаламыта. Вонна бүгүн Kapsayılar bulutalatılar, oltu hınan atan ehitinleri yapıp, kim kayta tutsan neherin. Bihige rejissör büt Maria Navgorodova, teknik Mikhaila Verestep, onunla bu itaçı redaktor men Bahalay Pasilski. Devle biten hağılığa kayın. Ondan bu turniri ağız radiyaga, bu hep irge Nikolay Bestin'e kapsir, ipsir, onunla bu televideniye, Bu haberiler eğer emeğe Aras kanallarga, Bağman kanallıgar emeğe köstüyükte Yenisey, Maş, Bayez, onunla Maş, Strana telekanallarga emeğe köstür, YouTube'ka emeğe köstü durar, onunla WhatsApp'larga behege tohulundur emeğe bu. Tülüpe Mütar Aydıvıtta barata kele durar. Onun elbaqbet, belirge kem bu batak, anıgı teknologi Aydıvıt kemengir olur obut, onunla tığınnağ bu kestiyatçiler behege Барой көмөлөмүн же яригин туттула кесет якын гран-при турнирин тогуна. Бүтө эмнеби сен Жолурхан КХК хайя номго онна бу тоха WhatsApp-тарга, интернетке мен салык таһынларга берен турган. Анан те тулен яка берек. Үтүкүнүндөн эти Бахалай Бетриевич Федорович аппетин курду бу күндөргө бу часка Красноярскага Иван Яригин атынан нороттар икелнагы гран-при турнир бүгүн биги билебетинен 3 жаштан сагланына бастыкка капсыгылар болулар эти биги көрдүбүт мен билеген бу манна калеминин агай Петр Константинов казах Тимиржанов тен уулун тустутун көрбүтүм онна жөө баатык сагалан бастыкка түмөккө алтан уул оңорон бардан түмөккө алта төккө Петр Константинов хакалардан эти бастыгынан кини сууласта, онатан кыйынан сагалаты жанети көрдүм. Атан ярыгын турнира кахан барар боларыны бу спортка, бу тустук уттак жоңго, бу дойдуга иккис даганта бастыгы икки улакан тахымна курак тегилер аксаанлар кирер. Колобура Россия чемпионаты эми бу республика чемпионатында командатыгар улаканлык сыл соруп турурулдан әдеттен услубия белемнән ибога утылдан утылдар күлекте хите онын ярыгын күлекте хите бияка сүдда кулкан суалталах онатан инникиге элбага көрөр ыртар бере бет кәлир күлекте хи болар яванда бу ола табыт келенлор олдар коластарын хеннәр якка көстү якка Егор Пономарёв таганы Владимир Полигон таптаганы итек хакабысырын күчтө багыстыра белерин кемнергер улахан тустулур көндүрөн хагаларын херин бу тустуу жаачылары уна хагаларын херин жонун өлдөн тура үйөндөн көтөтөн тураллар экен Европа номеры болуп билеген тренер деген жагын сүймөндө команда багыстыра баддылар да кайтага дей мен мына жерге тустан эми мөтөнө ала турган Төгүннән тәм бу 90 100 көннән 10сыз көнгәр дилы сбордан нывыт ярыгыңа белемнән нывыт аннатан бу 90 10 100 көнгәр бүтәһ контрольне схватка үтән албыпт то болыттар туруктар шуй бу шугай ой бу состояние кидләр антон это бу сбор Тох сүрүннән барта көбөр күрәктәге белемне ни биремене чүстүйдәген анык тоха аста. Сбор. Да бу нинәсә кимнәх Нюргун Сергей Тимур Николаев Азербайҗанга сборка дептера. Анто каламраннар ким Нюргун Сергей мин яшибилегә
тоғынна натан барон екіс месте ол бұда ол кәнттен тоқ Турцияға мен сбор болан аспыта анна Ариан Тютерен Петр Константинов онна Виктор Садин кіттің ыл бұттара онна сбордынан бүтен бараннар яшардағы турнирігар кіттіңдылар антона бары білерге көлді Петр Константинов үйіс Виктор Садин хеттон келіға тақсан әмей үйіс болды Ариан Тютерен 6-11 келіға тұсты бұда анна стартта қауыстар татын ұлаттар бары анна то бұл сборға шөйді білімнен нәс қақыланлар бардылар. Жағаны жа, ерігін көп өрін жа түгін күйрәне білбет, әсіне қасынан амсай бөт, бұғыз бұла жемеп біліп ұнтап. Қайта бұла ашыны ерігін турнира? Өте күнінен, антығысынан бұл ерігін турнира ұлған солтылақ болып өте спортсменлерге. Қолуыра осынан опыттақ тұстықтық әлілер, олимпийский чемпионлар, андызды чемпионлар, европа чемпионлары бартық әлілер. Бұ Россия сөмірдеме қамандатығыр кереге кесей болар қолуыра. Оны тәнері двой спортсменлар әмек әлілер. Оны олеген ұлттан Россияға сборная керері кесек әлілер бұ ерген турниригер. Бұ әйәрі құтауыр әлілер. Бұ европа чемпионатығыр, оны анды дүку бұғар тоқ болар, отбор. Ол еген маңны олағына әдір спортсменлар бәйдерін көтерілдірігер ұлған шақ дек әріпті. Оны көптік. Көндің қолтаты нағал ұлған турнир болды түгінгі. Де, анды дүк үсті ақтыры бұқы баракәриеті кәлілі, тұн баракәриеті. Ұлыған туақтар тағымна бағыстар. Мүйті әмен әбес әнетінді туға әбен әтен әті. Кімна қалалар, күтінлері, білдері? Бұйылғы бұл отуд бүйрес турнирға саяпқа бұғытынан 14 дойды тұн 3-3 чекі кейі күттар дейін тәріятшілер сұрыян тұралылар. Маннаты сүрінден бұл Қазақстан, Монголия, Кыргызстан, Өзбекистан, Америке, Япония, Иордания, Курдук дойдылар барты, 14 дойды бұйыл күттар. Тұстулар дойдылар? Тұстулақты дойдылар барлар. Оның Израиль, Иордания, Египет, егін дойдылар барлар. Еті осай, ер егін турнира бір, тоқтақылы бұры бігі өрді ашылы бұд, әр жоңын турнирін күттік ағалар. Еті 14 дойды дедім. Еті 14 дойды болағына ер егін турнирға дақталар, оны әр жоңын тұсталар. Оның барыта қолбан ол жақталарға, оны әр дөңі 14 дөйді күттар. Хәп қалу бұры болағаны де Япония еті бітті. Япония бая бұйыл қаманыты қаршына әскерге жақталарға қаманына қалды. Әр дөңі тұстықтырына қалбады. Тәтін күрдік білігін олимпийский сыл балы білерге күрдік. Оны өскөтін календары ұлан күрдік қаңында дүгі нәделі айы көріқті хи бұғыды. Әппетті құрақты ең әлбақ, ұрықылығы құлатақы көріқті елдерін әлбақтар. Әлбәсілі. Ұрыт болағаны өсет тибидесе ағаттан, бұл ерігін турнирін болағаны аңды дөу ашығы чемпионатынан атырәтілер. Онтан білігін болағаны бұл кәкке ғылларға көрдіққа. Ерігін көріқті хейті мен тұсана бар Россия чемпионатын, ағас чемпионаты жем көрдік анан ұтылдар. Ұтылдар. Оны әттен бары білерге көрдік бұл 2 ғыл рейтингі бәй турнир бұғытынан ұтылдан кәлілі. Рейтингі бәй ден олағаты тұсту аны жұтағы түмсүйте бәйті тәрейер серия турнирдарыттан бейдестері. Оны болағына бейіға бейігі бейісі біләп біттен қағайыттар. Көріктесіне тәрейер дөйді ұяғын айы үстіре кейін келдірер. Жаңа ол де мұтманы болар әтті де кім кейдер дейін де. Өсі ол кім кейдер егер өсі сүймәддер күліқті хи тәрейер әтілер. Өйдіргі пұлы бұларын Семен Владимиров оныққа күттан тұрар бейгіттен. Сәпті тетіні күтті оның бұйыл... Осыны қашақта өтті? Тағымна ғыры бағы сәр тұсталдар? Атын қашақта қаған бағарар бұл Россия спортивіне тұстуға федерацията туық критерий оңырар. Қолы қатшақтақ деген, қатшақтақ деген көтергі. Қолыра ұлған тағымда құрықты елегі бастауыт, местеспет, күтті бұдыр жөнлер, аңнал ұңырынан күт алылар.
Onu tahanan hem bir berebir kabuhetinden edetleri Turgut'tan körer innitten kaham bağıra teriyatçiler izinle edet boğuşları kildiren beriyatçiler. Bu da hırıgat onluk bolla birgitten olan kodokka tüet boğuş ıngırılağata onu tahanan eti 16 boğuş kıttar diyebit onu da 10 boğuş bit eti beylerin suatlarıgar dostallar. Evet. Kündü Tetem Aracası'nı isterseler bir hikaye hağa sefik gülür obut. Dülüpenler dağbet. 32-00-616, 32-11-616. Dehege elbakta geriyen manna bilaget. Onun hengerer ıytığla gıtın biyettelen. Manna trenye bar, boğaz da bar, kıttı bu tuğlahtar. Bu panomaryop kıttan, bu flegonta ve miye kıttan turallar. Onna Полиглот хурьясели, журналист яка. Бізе хімене віз, онан жа локута макка ітар гітігар біхе. Ета біт, жа серебей айтағай. Ен серебей туғынан бізе хімене віз әметін тұрағын, оны бұ болаттыр хе, туат яғаны серебей айтағай дейін. Та серебей бүйен әтті кейлі ғатты. Оңын оруылақ та серебей. Та серебейттен әмейін. Ulağan tutulup dağ bulla. Yuhayet tütüger Piotr Konstantinov, onunla arayan tütüren. Bir yönette gile yuhayet tütüger vardılar. Kineha bahar bu yılgı tabılırgına ulladı. Alanı turnir kıyılığa eder. Молодежь sorga чемпион мира Магомед Расул İdrisa brata, Ahmet İdrisa bahar. Kendine tuh kurduk karabin. Басынай, онна тон аллара түтігер. Георгий Окоркопыт, Егор Потапапов, онна бұратты, Петр Алексей Капулоптар бұл балылар. Таллара ме серебейдері тұқау. Донду құрыш ол бар. Бұл рыңға Россия чемпиона Рамиз Гамзатап бар. Тәне күлдіқ. Тускаев. Тускаев. Кейсеу олар бүгін. Кейсеу. Мартаба харыллар хасын, финал хасын болар. Бүгін полу финал қырлы. Бұрау харыллар барыда. Не білейін, күлгас көмді реклама керебін. Я беге аражыга бу хапи гол робот ярын турнирин тухунан кепсетебит голди тандапыт бетехминес Павлов Нилурхан кагыт редактора Егор Пономарёв тренер бу команданы эрчи бит тренер он Владимир Полигонтап бу ярыгин төгөлгөн амтанын билбит бегос Егор Пономарёв эми он тустан металге тиксен турар я Halkı kesetiye kaynmanın otun, aracını isterseler bitirir. Bir de tuhayen kodda höbüt, tuhame yitilak bollakına, yitilakatın söp, otu patakını narağın dastı, bir de kalite, bir de kapsi olur, bu kattıra hoca tabagaha okuduk. Bulamar yığa, onun da yitargetiler, yitargetin, yitilargetin kütevi bege. Ya halkı kesetiye kayn, bu bağır yitilkeliyet diyeri. Hebliğin kapsihiler, Қатты қағыланылар. Бұл яқы көсті бәт. Аражияны бұл бәбі кәтшілер ұбыт. Телефон кәлі да? Істі бет, кім кәлі? Алло. Алло, істі бет? Еллер да. Еллер, а? Үте өкінінен, амматта. Үте өкінінен? Бәрі мандық бап бұрыс кәді. Дем допыстақ, тәті яғынға допыст парда. Онына... Сөп, айтаныз. Онда Македонияда Егоров, Киргизияда Лахрапта қалілер да. Онда бұл уалаптар, уалапта Красноярскайтан реагатылар дейді. Уалапта бұл көптүрі баға жүйді. Қадда не дейді? Төтірі бет не хейлі көй бұл жүйді. Аха. Сөп, жа, өссі кәлі істі бет. Алло. Нере? Үте күні. Үте күні. Тоқ олады. Жәп. Жә,
әппеттәбітіна, қоруйдабітінан бірі қайын, допус бад бі дейін? Бұл тұққа турнирге кекілі допустақ, UVV тұғына табыра болатынан международный турнир, тұға рейтинга хоқ турнир олейін кекілі допустақ. Тұр күттан да барды әнік. Онна Македония, Киргизия бар олаттар бұд? Македония, Киргизия бар олаттар бұд. Бұ турнирге тұсту аттар. Тұн Владимир Егора бар тұсту дебеттер дейін. Тұсту ба дебет? Аға, тұсту ат. Атын тұққа, атын бәдірін программалына Европаға, десезионна турнирге бәлімден әлдер олейін. Лишней бола алы дейіндер тұсту аттар. Сөбәдіңне, үйтілі кәлілер істемет? Алло, дұралыры. Нұраба. Өз алдан тұмылтан, яғни Руслан Матиев, спорт метеріне. Еті, Александров, олай яғна қотор кейпер, қайдан не көте қалалдыр? Еті, сәтті бапруға еттілер. Ене, қайда тренерске састап, сүйе ама бербесі тренердері, қайда өлелілер? Сөп. Еті, он үкіс үйтіне ме істебет, ұлан бияққа? Алло. Иштебет? Алло. Дырабыларын. Дыраба. Та-та-та-та-та икпын. Ити, ким Николай Бестинов хаан нахан рады комментарий дыры. Онна, ити, туақ маманғай білейін көстер бияқа, онна комментарийнен олағы хилді бәт. Олин ити Бестинов кәті әбіт. Сөп. Татайык мақтал айтыгар. Яғалғы петтейбіт бұ, қоттырулар тұхынан әттіләнді. Александров тұға түрген мағаза қоттырағанды. Тәте Александров нүргін тұбы әме бұл тұқып кеременіне әме прямой эфир көрді. Александров нүргін әте молодой, тәте әдәрі ол болар молодой болу. Әдәрі ол осетин олын. Антан үшей байтык тұққа. Алтта 14 асанынан көйенен. Әте ағары үліген қалан қоттырда еқпін бағарын ұтты. Бәден тұғығар. Дағая береметі дағая қалбытаны. Әсі ағыры үліген 16-6-таға ғорары. Әсі накаттан еген накарвайдынан түші бар алды. Түні... Хаба баттатан бізді әлі. А, саба баттатан бі. Мұны Михаил Иванов тұғынан айттылы. Михаил Иванов бұ тұққа ұзборға әдден атағығар әсі ел бұта өліген тұсту ата көріқтейге. Әсі Ти саба вақтатан, төхімі қотон еген саба вақтатан беген деген үддәк күгілақ бұл, әң? Күгілақ, құттырғын құттырды. Владимир әнетінде туат еген деген, қолуыр көйе қотот еген баран, күл мүші құттыра алағат деген бар. Үші қайттағай, туат еген бағар еген көбі, көйі? Атын тұстуға туақ болғысынан, яған төхірейді әте білінге бұра бұла Олар асады түйер, яғын түйерейді әме. Олар бұй ғоры күтті әбілі әбін әменіне. Еді әкені әппеттілері күтті әбін. Нұтты яғын түйерейді әр әме үддәқ, тоқтақ. Еті әме бағарар бұл? Жайлақ әме болуын әб. Кеге, еті тұстағы жан көрдіққар әжіп шығудығы ата, тұстағы артықына атын болар. Атан ұтуй батақын әме? Восстановис қолуыра 2 часы егер болар әме Әббәғі яғаны түйәр беттен әме тұтылықта қылу ұра, спортсмен әп. Оның аддас бір сұлаққының қылу ұра әме әрін көбір. Нүргін Александров қаттырудын жа қылу ұр, онында үші қатта туағынна бұл бір еқі өбін. Мұ қаттыруда ағата тақти қуғағар, үдді шөдік тұстан кәлбіте, бөлге қаттырам істі. Тақти қуғағар үші бәдік старттан баран. Тұн, үші тұрыққа әдден әте. Тан соғычу айта қатырды еқа. Тәдіндік әме. Өрдігі болар болуқ тәді. Деген еттен. Іштебет? Алло, дырабыларым. Дыраба. Бөрмәттен. Сөп. Мен әқін сіздем. Мен әқіттен де көрәбі де, дейер үйгіні. Онны көбет әді. Бәрі төхіл бәқі өлдәтті сізден үсіғар әтті. Олаттар бұтығын өлдәт үйділер Өші үйтігі бар? Алу, дұра болырын. Дұра ба? Мұқырас көттері мұғай сәйбін. Білі бет. Үйті әддақ бұл, Нүргін Александров тұғынан. Нүргін Александров мен
Tastın bıraktım olimpiye. Kim Artur Pöyler'e verici eğildi bu de. Artur Pöyler'e verici eğildiğinden eğildiğinden yurgun korkunluğun başlatılan durur. O otu bir olimpiye istahbıt, bir ulan oputta teyzebıt Artur Pöyler'e kandesi iddi. İşi volatatta da iddi. Şöp. Töhe kehit iddi diyen. Nete bildet de töhe de. Elbe korunalıs barbıta, kerespendiyenler barbıttıra, bu saha köldüre hitinlere kampanyattan emye barbıttıra, televizyonuna köldüre açılar. Onu besinep tuhunan ayıttılar. Kahan kapsiri diyen, bu üç yaskan eten bir bu epi bir bittana onu takarı. İtinlik, ona da Aleksandrov Nurgun, no Artur Fedorov erçi bite bilen kandatiyinde diyen ayıttılar. Artur Fedorov toqqa tan. Tan bepin. Wasanan bilgin huwaq batta. Ho bilgin derga. Cibbe. Bologe bilen dekinni. Şöp. Jahal gebaran diye qayin. Bete hemen evs bu kaseti ile kendileri yer en tuhana tan bu qotorular tuslarını. Нюргун Александрова полына хаҗы дусы халавыта. Иранга бастан. Онда эти бага хә сетканы һәребе көрәм барам мин бем хана бар. Эти ори бутым курдук. Ферзалиева кытта батыган өсе металга үлдир гелок самый сутур кемете. Она тикне котторутын көлбәтәм. Дустарын көлбәдем. Он гына баран диде котторутын истән баран сүддә ан сахыддым. Онда кыҗык кыяр кетигәр ите бәте үлүһән калан. Эби Açko olan açkonun rastık kayarı dinlik utural basket bihen birin kotturda spor katinlik bab bolar onutun kayıtda kıxsoq o bu tur tenerener bu sin bir bir tabaka battır o bu onutun hamay glavnaya bu tugenge min baremete beytiger onu trenerge bu kapsığını onu bu tugeni kinlerge kıtanak uruk bolargar O kitana kuruak bolar garbilen, indikitin uçuot doktorun nadi. Kolubara, kas bidiki bilgin eter. Batca aksanan kayan hemen, hem bir karagam kırıtından tabuluğunu bartın kore hüddevun, onna kadda bağırır min, össey bağır itki bağır biyeren turan bun, uçkuunan kayan takıqta gadim. Tukajan, tustuga teknika jam bar, ona taktika jam bar. Kini teknika etunen çugay, ota bu tukur taktika tukur kini sista. Onu itki kayan hemen min hana var nakatta, nakat, тем вот эвэ тэр имитация урэмэ тэ мен эвэ качаганы эйтүлэ келлер иште бит мен өлөрө канадым алло иште бит иман бун нети турсия ишол баран кытты бит анда бир бол баштап кеп серкин баштап тэ оно кассас болулар дур вакты тамагна бит эше иште бит алло дороба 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 жок ускай коротта сеп Любомир Михайловна. Эй, это не шире? Бу, улыбка, бут, это Владислав Андреев, тустарын кудук. Алло, Владислав Андреев, тустарын кудук. Төбелерін күскөлер кектарын нады. Сер токуйдан тустарын нады, ел бұл? Токуйдан, төбелерін үйлесен токуйдан тұрынын нар, онна. Медел келеду, текел біту осатта итақым барым. Медел келеду бу, еригінтен. Сөп, тамақтау, Любомир. Турсияттан тұғына етілі дейді? Турсияға бір әтті келі Петр Константина бүйіз бұрын сәметі болды, онына әтті оң келі Виктор Саден әме бұрын сәметі болды. Сөп, әкінің құрыдаты бұд. Онына тоқыдан үліліктерін нада дейді, өбеләті дейді, тұқтын әті. Әпкетер. Tustuğa hem bir de kuydan tustağımla. Yani tustuğa kanara. Bir yemeni vartın kontrollağın hayağın. Tata kuydur ki iş ödü tustar bulla. Anlık. Sebep bunu tühüme tehkeli diyen. Sılık tahın. Bir tühüme ne bir şeklinde sılık tahın. Ne atayım attı? Hatta ben bak ha o ki ha setkini kore attağında o tustuğu uqqanıgar kadar elki hem bir журналист даганы һәм бит кадә тустыр тур күдү белән калып үтә, зоқ күрән калып үтә, бардын рота үтә, бардын күрә үтә, рота һәм үтә. Ванда мен бәм хана бар иде. Бен сәттәгә 16 11-гә бидди метал кәлен сәп ди хана үтәм.
Onda tim indikat bitim kurduk. Ol iki ismet elber Nurgun Aleksandrovko sottan budum. Ondan iti ondukam kotoran kalbıdattan komoydum diye kayıp. Ondan bien settağa Arian tüturingere nebin setkata kuhağına suak. İti Jugor epitim kurduk min kurduk bunne kine polufinalga Ahmet İdrisaptin kişiyte samay bıharlak kişi bolurwa. Bu eder emet aqqanarar talanaq tustuk İdrisap. Onun kinine aqsantan barar oloqta bolubat. Тренерде тоқты ханы төметәлгә. Тоқты бүген итен. Хәлгә гафләтә кит, белем реклама. Tabii ki hangül bilibit, reklamı bitti. Ne balığın ne vakit takip bilgin üstü bir ol bu kottada diyen eğitimleri geldi. Yugor Patapap. Şöyle bazı tutsan ihan mi rastık bana anla. Onu Yugor Teren Çevişte, trener bu eğitimden tiyini tuğuk çenedi. Yugor Patapap uca. Ta Yugor Patapap mi? Ta mi? Ta dinlik. Hem bir ton hem bir bula tuzluğu ton nik situasyalar bağlar bula. Ton o tır beylere ne şimdi turur beylere tururun anlar. Bilgin analiz sonuçların nada trenerlerin gitti kanyesine. Bu hem ayga kaçta bulu? Hem bilgin karasına yasayınca trenerler bağıstır. Bilgin ama ton dol barı dolguyan şimdi nostroy kalanan nük tuğ Anırı dolgutulah kemullahi. Bir hekha da anı kulabura. Trenerler kada anı paylaşıklar kada dolgutulah kemullahi. Anı oğuttar bütün. Anı diyor bakka üyan. Barabaleydi khayyum. Hami hep kattı. Öyüyakın adı. Kottadda da anı bir hekha haba teher ideli akbitti. Onu dünün bolu okta. Sparsmen den otan toğpullah. Otan ranimay dekhaap. Şöyle bir paydaşkala takına şu kinler taksiyatların hep. Anlık, hakikaten. Psikoloji, elbiye baharı. Psikoloji, ha. Bu metal tuğunun, tohtar için nike nike bu eğitimle kalırlarını işten bıra. Çere, işte bit. Alo, dur alır. Dur abi. Beyti kırısını yazık turnirin Nuka Sakağa daha pistandan kadın koştuydu. Oh, bir tak tağıttan renkini de hocam işte bit tağını da. Bir de kenan bulu hocatta bir tarihini bilgun tahta. İtirazlar ne? Oçkunan da tuğunan da kıyın işte kına onda tostum kâmi terkaran trenlerden ya kadar çok beni bilirler. Ben de onu tostum ki bir daha bağlık tostur olgun diye mi tekrar intihar etmene. Tekrarın sonra şu kapıda bir babut diye mi oldu diye. Ama tal ben hatta. Şu şey tabut. Allah. İşte bit. Merhaba ve hoş geldiniz. Merhaba. Bu durum var ya nasıl izlenim yaptım ben. Min senim tosta hep diye. Onu körü var bütün. Onu bunların ne sevistiyor bildiler. Şimdi bu da tamamen narayan baran turas. Onu anlara bunu nisitten uzda dağınırdı. Münüden ağrıyet yapıdı hulların bizde. İti kudur beleme uaktır hep de. İti kudur bunların eti kıyakta uzatta kıyakta bilir digin. Emin onluk balkomtada uaktı. Tak narayan baran turbutları bu ola. O hızgattıralar. Ola karamanın gitti herenen, erdette herenen her geçeyen turaktan bollaktır idi. Hep kötüyen Maria Panasem'le. Yere, tabu Maria Fanasyevna içi hiyene turam yedde cindi. İçi kaçta turam bir yaka hübü tustahcan. İçinde bu hümayga var bulaşı da. Toğlarga var bulla. O Tuluhan yonga huak bulla. Tuluhan yonga nosturuk kalanan girer bulla. Hasbidde tuhka, skvatkaga. Anlı ve. Velimle ne? Ta sporten onna tuh. Tostuyan garahan karım ben de karım bata. As bildi ki o ibat diye hani bu. Kolovra takta hani barahatı git bata. O gün numara kimir oru ta takta diye tuğga teri. İşte ottan. Ta voluca. Voluca tuğ diye ne teyin ne? Ya ne bata hukta diye ne bata yetim bata. Ottan. Tofu. Ah ottan. Kim belemnah vasından
Энэ мен мен хасса хабар хох киререм мен тух булдай. Тустун бен тустугун эндик тойдук тахын тусто кирем баранган хаб. Анара ки хенеме бетин тустун дик тойдур олехен. Аннатак тохын би барта белем онны вата кирел. Ханды ба балаганяттан тустар. Эне мен ханды ба балаганяттан тусто тахын кылыбыр е. Олехен мен хана бар мен мен кирем хасса хабар хох киререм. Хача табагаа ох болоо яг нэвэн токойдан нэм ди хадири аа хэм бир анаата гамэ шахма кудуп хэм бир нэ ороотор ана менен кэтэ хэлэдэ аа атака кирэг контурдан аа кемера контурдан тустар кемера анаата акылгын кэтэ хэр аа холовра алын ракетүтэ манны каян тем бабакан булай мөн я хадырстан эй пита менге хитэ бу туохтэ хөвөлүлэри ошконан Баянду котанду байтаран иштахана тинэ тохтен. Аа тинэ буллай тренерттен хүддах улхан тулуктах тиханы мен тен бем мен тренерим Герман Степанович контой полувра ине бастыгы приокенттен хүддах ишү хөбөлөрө бертлире темига. Олен тот онна бен мен бир спортсмен тоста хаджан бастыгы приокенттен чүшүдүгүн жекис приокка киренген. Қайдақ бүгі балығын тұстан, тұстарын қолы бұрады, е? Бастығы периоканы ағында бір дақы төвен атақылы ап болақын, екес периоку жеке ақы төвен атақылық тақын. Бастығы периоку адаққы төвесіп болақын, екес периоку жабарықсық тақын, ең қолы бұра әтенгілі... Тренер тұраттан көрігеден білер бұл? Аға, тұраттан барды үшін бағы тұраттан О, здорово, Лорун. Здорово. Прямой эфир, да? Бэхэпир, а? Бэхэпир, дорогие друзья, ванна. Ютуб каналы, это Красноярская, как Орел Рамут, где у вас там будет, Кыгылах, так вот, отдал, да. Мне она бар был. Это тренер, да, настрой дуллар, это никто, у вас там, на Огаллар, Бэхэлах, где мне она звонна. Вот дячилар, на Ирах, там, бары хахатилар, Аллах. Хахалы хахаты олорулла ди. Адамарты олостар доктор ыллы алдыр настройдыра. Нелан, эти Нюрган Александров, эн көен хен дөрес, түше барага денрик. Э, кумаян агай манна көрен, хиддан көйді бұт. Нелан, бұ, улыханы түстігін олостар, эти Егор Пономарева бұл, бұлайын пілігон тапта, нек, Тохтарга хоо тиренеске составка не маннык тох претензиялар болду дейт. Эйти акын барым. Шөп, мактал. Алло. Иште бит, эйти келле. Дробулорун. Дроба. А, мен эйтигиме мен маннык эйти ки бутун курду бе болоттар бут, а, каннык манна бэлерин дойдуларга күрөктөй болла, кайдак бара жону кытары, кулакан таамна жонуру кытары теңгек кисерлер. Онтон акайрыттан тасыдып жабадылар даганы. Олок ырлан каалылар көйөн кумуллу баттар ити чагар туу гүлө барары аналла уйракта ачынна баалар ду ийли бәлере ки не кумунан тустардылар ду я махсан бетэ ха ити келле вона ити бадда чачо хадарабыт нети хотору дуунаны киталды билин ити бит нарондук бараратон хэрэллерде тренердер өгалдар ден юу тренерде А, тренингдер, онтон сыйгаларын этен бирен кайгылар булла. Тен бир хатырлар аннык. Ну спортсмен бәтигер эме токтак булукта. Төкөр белемнәк булукта. Шуды токуйдур ки. Таки ул. Мен туктар бетиде психология төнү төһ белемнәк дигәнлеген. Ата бу шуды тукка мәҗдораны ин турнирдерге мәсьәләсе хабәт ат икәлән яр. Тоо веренес курду келен яр. Хайдак таганы манны ханна да тусту адак кейнен нук психологически беле нири хан диби. Жел бахты кени бари нада. А курак тегилерине нине каргидык. Бәдә бите психология жарыгынан келен яр. Мм. Жо рокторын манны эпети якпит. Иштебит. Алло. Эше гөл жашылар, хүтан хүтан Мәдинәдинәди. Алло, Сәбит. Сәлем әйтә, күңелең тоя. Алло. Алло, Сәбит, әһә, әйт. Нәле күңелең тоя? Сүрәйдә. Икенче ошибка тахан яди. Хайсыз туя. Тоды нет.
мала эгоа гигуре поша хамстрай. Ага. Нере өйзе бо кидде. Өлжасылар өйтан хахтан мәһдиллер тустугу бөгөһү ыһан мәһлендиллер синник орыннакта. Антон. Төш сәгате тустан жан. Миха голор мә туугата мәһдәбе дә. Наоборот. Вот көс бере. Ача жасылар хыллары хайлары хептак булды. А, вот оны тох дем бар. Кеге бәтигер эгер. Мәне тугыс тибәт. Он турка кирәм мен тоңда хана нукка мәне тибәткен. Тандыга мен бар. Тенен дә тренен. Ол җат ва тенен. Точе иборыс теме хәбел һәвен колоран. Колора бит дә тәнчә җирдә булган да тәнчә җирдә булган. Ән тренерген истәгән. Онна бен колор көбегә уже би бигер хам бу, я. Тренерген истәгән, онна Onu ben уже тохтар гынан тустан. Ян искер. А, бен тохнан чустан. Эче элбаха хөтен тренер кола, бега тренерге колган билеп иштер билер ара ара. Чотка хилләрендә. Особенно крохта хилә гәйнете, улхан крохта яри гән бу да булган коркен дә булган. Инне улхан турында гәйләр. Эше бер итибар бу хака хәргә төшәдек тусталлар, ата хәргә бадда даны ыллан халалар дәнете. Тоо итиннеги дианнеги тулади. Монтати, о мен мандык дианывын хлобура бу хака эригар бехеча сувой пояс бит. Тох, шей булади. Монта хлобура аннарас. Тох, хогору тийде хана мен часовой пояанлар ялар хап. Онна ари мандык хайхан хап. Или славай дыхан хап. Та, гламбаран белемна хели бой тоха дустар булади. Анга. А. Тати, Осынан мен бахта миремер аса хете хем бир орулу оньюр булды. А, хеп те хем бир бухтук да уллар оньюр хем бир. Аннага. А, совой поясте. Те билин Красноярскга 3 час разница на оромда. Колабора Дагестандар даны манда келе маранда баттаталлар демече совой пояска. Оланны бже кудук болун. Онна кендик таны чек хылак байдене селе беде манна ке я олор. Дәвит те ке ятла. Онна чи сыга ашыкка ден диллер, оно да тенне хысыры тавасаны кайтагай тереннедер тенне эриат. Нырык ке уллай. Вот да ке тереннедер. Тетене хамки этиях бит реклама токтобул. Бәйге бәһәй фиргә йөрәген турнирын тулы кәсәтәләр бит. Балаһын ябы бәһәменәс. Хаттагы кимне туга кәсәтле телепенгә. А, тохты булга ди кратик басабы кранылдым. Онны тускаяп ген бәйсәттәгә казак калып ген биллеләр бәһә. Онны уга гай бит. Бәйбе гостар биттән Георгий Окороков утырсачытын 3-2 саннан кай бит. Жасында ана тусу. Дакада тустуу абылым боло турар. Тамыр буна капсилдар овут. Үйтө келле иштебет. Үйтө күнүнө. Үйтө күнүнө. Ойбан туран таяп. Билди бит. Саналар буна тимире. Тусту диен бу келем биреме керет кай камер кешке бала анынан бара дере сайтта. Онда мен хана алам мандыктар башка кытнат. Ханды бара бала анынага күһү хасия ханады. Мана мен сетигер атты бу. Ахайрыя бек үш битнен Мәктәп оламыт, маттан бара бытыгар, тор күштә җанна кодык, нәрдә хәйне дип сәттә. Иде нәрдә хәйне дип тот, тоқтату ханада. Икене, спасыманнарга исчумыны бере ханада хәтта. Бу барар кәләр спасыманнарга улхан хамнанан көчүп ди ханада. Ди улхан хамнан көчүп ди атакатнам, маттан бара ачаларым сыйраннар, бычыңнарын катай даганнар мешәдигәр күшкә директор нәрсәне шәптә хәтта. Очтотуга тиерәнгә барарга Төрете, аргумент эскән кәләр. Башта аргументым булар, именно хаччыга охты вахтахтар, әдәр иттәстән әтті. Ол аргумент, аргументы бек, иди көй бәк айдавыр. Тақ, тоқты, онынан кейіні жәбетті, тақ соғын жән барамыд. Кәттараларын көрі көрі маңды жа, жонна не бейдәрге болан жәте тапай қайданы болады. Хидлері де тоқты тоқына, дейін ақ айдай. Олу хөп кәтаған, өсі, үйті келді істебет. Алло, дұрауларым. Дұрауба.
Алло, истегет да? Истегет. Прямой эфир, а, дыравылару. Дыравы. Де бу, ерегин бір егер улаттар бұтын көрәміз бігін ахасына бұр. Кихи бары критикалир, критикалир нарытын нарыгынан баран. Бұл ер күректехи болар тұрдағана улаттар бұтын көрі хаваға ханаан етен. Өсі күз күтер күз әбілінен, күйқытыр күйқа білінен деген әтеқсін бағара бұр. Хамы өп кәтаған. Критика деген қахан барысын нарытын нарыгынан баран. Бұл ер күректехи болар тұрдағана. Энник нахаыр ханда кистер хатты то колонан улаттар теке таатын. Олох үеха тургура туру. Махта үтүетэлдер. Аа. Олы ишенге шөй бай кайтары күйүл бүккет алып болду. Бир бейманлык хананным. Дере күйү кашайды кадене эттилен дек турун тай. Эпке дара. Физика тон тустуга туго. Дер үлелиги деп колу күйү кашайды. Аа, бу Тоқа нерингрига бу то ахсынега сбор болан астаны күйе қажат дамы. Тонна сбордан кәбет. Онна та хайын монета хаме. Се то күйс кросс онна ФП. Ошенне болқантыны ура була. Қорқын іште нәти керер кенеге тө тақалдыр боғыстар. Тақсалдар аға дәркен. Ошенде тақалдан де. Тоттағыт. Тоттан. Эйте келде иштебит? Алло. Иштебит? Алло, сеат да. Иштене. Мине эте эргина бун эте. Корейте климат тигит, ларди гитти, вихавли терьеви. Ага. Ите о, отчагаси, тусок тагир терьер, ик бир гейнин эйн баран, олдойдуга эчил беттер то, отчага варна ха климат тоак билер. Хэпка тане. Хэпка тане. Эсэ иштебит? Алло. Алло. Здравоволоро. Здраво. Ну, Бахалыбеевска же тусутугун хаваен эте турган. Мен Сирсе Григорий Некентивич. Здраво. Ага, мен бакруум мандык. Нере? Бу вестини бу тара передачада тая маутин улары те ханаты, сахавы. Успор деле дияка. Бу бүгүн истолордо кайтты. О, тустукта бу хаттары не хаздар? Курдукта ди ол ата авука баралар хизе. Аптин спорт болу ну ти спорт деген передача боллагына же кайдары ки сахалы топ куйур ишлек болу деген этебин ону ти поддержкалар ве. Сөп. Григорий Никитович мен үйтүгөн макта. Я билин корудо аннырга эппетте аннырга киребит бир иннине бары канада деди. Юха билү. Та динне бәтеме тох нюанстардах. Та перетик тиде тиеқа пыла. Күрақтеге болар күні. Это болон ініне бір күнініне. Динне ме. Та динне бой яма түхүйінден бар динне. Бір үйден тіхіп кәтер. Яма ден бар де. Ата. Бес үс күн ұрттақына яма ғам бір түхен ұлаған. Ұрттақына. Онны бе. Тәте бір үйден әп кәтті. Сөп, оны істимул дейін. Аргумен, істимул. Қамнас тұғынан әп кәтті. Тәме әп кәттілер. Қолы бұра бігі әрді тұстар ұрттақ бұдына. Тәте істимул тұрғырлар әті. Оны бігі олыны лары өтеме. Үскәл әрттінам мұд. Тәте олық әп кәтті. Стимул дейін бағы. Оны білген істимул бағы? Та білген. Әйір әнір ауту, бәрін итілләшілерге қолу бұр. Тәрін әрім бұл әме, стимул әме бар. Оша оны қамнастыра білдер бұл? Та қамнасқа керелілер, спорны тұққа кейдақтан. Шөй результат, спорныға кейдақтарына. Оны үтті үрдел дияққа дейін тайым ауту, тұманна халаяшылар бар істелер олдыр. Оны қатты біте болды, тұны бағарықтар болды. Оны Григорий Никитович еті үйтігін ұлыған офисиаліне еті құрды кейді. Оны еті бұл пырос. Тайыма атын олары тұйқа деген әселі біте өр болды. Ишті біт, үйті келді. Нұрауларым, үйті өкілінен. Нұрауба. Жерін әйлі кеттен. Министер сұтыла спорты оны, министер спорты олар тұлай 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 тұлай
күшке хатай ханады, оны стиму өте тұран тайвапын күрдік. Квартирына қатшынан. Оларды тұстырыр. Күшке хас, хақалы ас. Отты, омықты. Шөп, мәхба. Мақтал. Іштебет? Алло. Іштебет? Алло. Алло, дұрова. Алло, дұрова барам. Үй тәреде. Іштебет, ә? Қарай, бұл... Ода. İşte bir acayip şöyle geldiler. Eteniz. Bu ben hatta kayanırım. Şöp. Bu altın, sertton sıllarka kustar olaklar ataklarından çöktük ünlendiğinde. Tabii ne gelirse anne ayıcalar ataklarından ünlendiğinde bettir. Onu içeri anneler tovatını kal bettir. Şöp. İki vapros geldi. İyiydi geldi. Sakallıya hatıydı tuhuna. Niye kayta hata hatıydı bir ağızlar gütün? Ağlıktır kayta. Dedi hakalıya hastane mi hep keder bula. Sibiyeye yaz bulukta. Eto. Sibiyeye hanan bilin tabanan ahata. Ahata hıca. Aha. Tabanan taba buluyor onun. Dedi. Balık yete hatı büyüt. Dedi zbor beremeti gel. Söp söp. Так постоянно я халык этне сахалы агы жаллары теме кете. Оча ки түргөнүк востомиск нар бетин чөлүгөр түһөр буллады. Оло үшө халык билдеди. Түшө халык анырты билле. Эмне туста жаңгы этине билер баллах билер. Билем булла. Шөйдө халая марынга не востомиск нар булла шө теминне агылыгы. Тайтар гедлы бульон шө себе хаяты да кана разы беттахала. Шө икке итегелеш дебит. Алло, дорогой Лорун. Дорога. Вы не были в этом городе? Нет. У вас торговля ханчики и не в городе? Махтал, где? Ага. Он, бля, у нас... Ахби, я канал тебе спать туди ханы. Тугу? Тусту, браво, лата. Браво, ла. Сёп. Бери, у него и был нахуй. Ага. Кинь на реке, он взрывной кюштеребе. Сөп. Оның зүрімнің өкі үшін ады, хақаға. Күлгәт берген маға. Аха. Олы хөпкәт ән. Етен бәйті әті күлді кейден ер. Юғат, өсі істәбет. Істәбет. Алло. Аха, бұста алды. Нәрі бұл етігі тұвақ естелер оғап бұтты. Алты ой әтті ойылардағы шөйді атақтырлар әті атақтырынан үлілілер әті дейтілер. Бақ айттай білейін. Әті әме тейіп кәдәрім е. Еманна қатты үліне қатты кетті ғаты атақтағын. Атағына үлілігінгі. Атақтағынға жа. Атағына үлілігінгі. Пасешке енде. Онны күндік. Әті әме кеге арасы стилі Кемера гам тустар, кемера бу. Ол ойдек одуг бараган, икка дақа кейрен тустар. Тази не местилля, кемера пасешкалан. Ота бәлергер бассар приему хайықтарын адам. Сөп, сөп. Эн итіні атақтарыны вейлі ден әтер бұлланды. Аха. Үлі баратыр. Үлі дейлер. Икі иті келді, істебет. Алло, дұрау. Дұрау ба? Үтек үніне. Bu olasılık kaygı kırılada. Doğuklar bilgin spor naha yanına, dostu naha yanına. Olasılık ne belirle uğrabindirim ya naha. Tahmini dede. Oğlu höpkete. Aa, işte naha tuva. Kıstan dolar öyle diye bekkenlere. Barı spokonu ondan takı keyi baran kıttıra şuyu bıdakta. Oğlu höpkete. Aa, onu. Olasılık barı da. Doğuklar şuyu bakarıkınada. Anlıkta spor buldum. Bihara tuttuğu bunun ağa yanına Rusya dünün tuğu dünün ona. Barılı bir üçü yer var arayıkkaya. Tüye mahtal üçü anar. Ki üçü yöntülü hittane cekdeskan üçü yani. Ondan Meğulle Kerem Maddak'ına yapaskan üçü. Bıttı. Onu yani bu psikoloji buldu. Onluk var. Onun için bu kaykanınakka üçü yöntülü hittane hoşa köyüyle geliyettir. Onu köyüter bir ki yakı uruak buldu. Onu bata. Onu bata. Onu kaytar bir ki üstü şüydük tuzlar. Onu sportin onu gə. Ata oynayışılar, tuzluklar,
Тоо көйтен дақтары бейді дүлдер. Көттері ұрлық болар болар. Өнтін нар көйі әртақына қайта көй бүкінді дөбәк. Жәрі, оның бігі білемі біті аңылы жәк әшетіге құнды болай сәқпетіне. Оның жә бары үйіпіт жоңға ұлыған мақталбытын тедді біт. Ақа хере барыса көтінна көддің бұл географиятын көддіққы. Оның жә бағаған аңылыға керек әмін әйсі. Құлғастық бір үрім үйті қалды. Өтің күріқті бүгін аға қаланда. Оның бұл әйті... Олата бұл әсімі әріне біт бұл әлі. Аны білігін бас көхіндеға жері атында яғынларға бігі олата бұл бағылар. Оның олата бұл әріне қайын. Сөп. Ең өт әрінте біз? Бары бігі олата бұл әрінен әріне қайын. Әріне біт. Ола немір? Сөп. Те, әйеқан мақтал бұтын білдірі біт, оның әфірге көсі өқа жері. Физкультурының спордығы тұрдығын, чәген чәбдік болу қайын.